Amen. Takk Jesú fyrir þennan dag. Við erum komin til að lofa Guð, má ég heyra amen. Við ætlum að byrja á því að syngja mikið verk hans. Amen. Pétur sagði, silfur og gull á ég ekki, en það sem ég hef, það gef ég þér í nafni Jesú Krist frá Nasaret. Statt upp og gakk. Halleluja. Það er ekkert alltaf það sem það er ekkert alltaf að peningar séu endilega það sem við þurfum, en það sem við þurfum er að gefa að okkur, gefa af því sem að Guð hefur gefið okkur, og við eigum kraft í nafni hans. Halleluja. Við ætlum að lofa Guð í dag, við ætlum að gefa honum dýrðin í dag, við ætlum að syngja saman, við ætlum að heyra frábært orð Guðs í dag og við ætlum að fara hérna breytt út. Má ég heyra amen? Við ætlum að fara breytt hérna út í dag. Takk Jesús. Trúr og sannur alla tíð, mikið verk og ég veit að þú berst með mér enn, því þitt loforð já og amen. Mikið verk, mikið verk, og hetja frá himni, þú sigraðir gröf, og allt það sem bindur í hlekki og böl og böl. Mikið verk, við dönsum í frelsi, svo fagnandi kall, og Jesús við nafni, við uppvafinn hár og Guð. Mikið verk, halleluja, Guð er ofar öllu, halleluja, Guð er breytast muntu, halleluja, þú allt gjörir vel. Takk Jesús. Halleluja, Guð er ofar öllu, halleluja, Guð er breytast muntu, halleluja, þú allt gjörir vel, allt gjörir vel. Og hetja frá himni, þú sigraðir gröf, og allt það sem bindur í hlekki og böl og böl. Mikið verk, við dönsum í frelsi, svo fagnandi kall, og Jesús við nafni, við uppvafinn hár og Guð. Mikið verk, mikið verk, ó Guð, mikið verk.
það sem þú hefur gefið okkur, Drottinn. Ég bið að mæta okkur hér í dag. Ég bið að mæta okkur til anda, sálar og líkama, Drottinn. Ég þakka þér fyrir að þú ert upphaf af öllu. Þú ert upphaf og endir alls, Drottinn. Ég þakka þér fyrir tækifæri á að lyfta þér upp í dag og heiðra þitt nafn, Drottinn. Helgist þitt nafn. Syngjum saman. Let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Praise to the valley. I praise on the mountain. I praise when I'm sure. I praise when I'm doubting. I praise when I'm numbered. I praise when surrounded. 'Cause praise is the waters my enemies drowning. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. I praise when I feel it. I praise when I don't. I praise 'cause I know you're still in control. My praise is a weapon. It's more than I shout. Hallelujah. 'Cause praise is the shout that brings Jericho down. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet, my God is alive. How could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. Yes, hallelujah. I praise 'cause you're sovereign. I praise 'cause you reign. I praise 'cause you rose and defeated the grave. I praise 'cause you're faithful. I praise 'cause you're true. I praise 'cause there's nobody greater than you. I praise 'cause you're sovereign. I praise 'cause you reign. I praise 'cause you rose and defeated the grave. I praise 'cause you're faithful. I praise 'cause you're true. I praise 'cause there's nobody greater than you. Praise the Lord, oh my soul. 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 I won't be quiet, my God is alive. How could I keep it inside? I won't be quiet, my God is alive. How could I keep it inside? I won't be quiet, my God is alive. How could I keep it inside? Praise the Lord, oh my Let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Let everything that has breath
Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Halleluja. Takk Jesus, við lofum þig í dag. Halleluja. All my words fall short. I got nothing new. How could I express all my gratitude? I could sing these songs as I often do. Every song must end. You do. So I throw up my hands, praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah. Hallelujah. And I know it's not much, nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. I got one response, I got just one move, with my arms stretched wide, I will worship you. So I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. No, it's not much, nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, Don't you get shy on me, lift up your song. You got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Come on, my soul, don't you get shy on me, lift up your song. 'Cause you got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Come on, my soul, don't you get shy on me, lift up your song. 'Cause you got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. So come on, my soul, don't you get shy on me, lift up your song. 'Cause you got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord.
Guð sem við eigum, halleluja. Það þarf ekki mikið, bara komdu fram með þig, gefðu Guði þig, halleluja. Helgist þitt nafn, við treystum Guði, halleluja. Blessed assurance, Jesus is mine. He's been my fourth man in the fire, time after time. Born of His Spirit, washed in His blood. And what He did for me on Calvary is more than enough. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. Trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. Perfect submission, all is at treystum á þig, drottinn. I saw the Lord and He heard and He answered. I saw the Lord and He heard and He answered. I saw the Lord and He heard and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust Him. I saw the Lord and He heard and He answered. I saw the Lord and He heard and He answered. I saw the Lord and He heard and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust Him. I saw the Lord and He heard and He answered. I saw the Lord and He heard and He answered. I saw the Lord and He heard and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust Him. I saw the Lord and He heard and He answered. I saw the Lord and He heard and He answered.
That's why I trust him. That's why I trust in God. You are the one, Lord. You will never fail me. You will never fail me. I trust in God. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. Má ég heyra ykkur syngja? I trust in God, my Savior, the one who will never Takk Jesus. Takk Jesus, halleluja. I trust in God. He will never fail. He will never fail. The revelation I had this week, and as recently as this afternoon, was God existed for eternities upon eternities before he decided to create the earth and everything in it. He was perfect in his own existence and presence before creating all of us. He didn't need us. Let that sink into us, that he does not, nor did he ever need us. He chose to create us, to know him and his holiness and his provision and his love and his grace. He chose to create us. And he chose us, each one of us, to know him. Because only by being born again can we know him. Because God is spirit. And no flesh can know a spiritual being. Spirit to spirit, we get to know the living God. By being born again, we get to know him. Now, when this revelation hits us and grips us, when his word tells us that every good and perfect gift is from above, coming down from the Father of lights, with whom there is no variation or shadow due to change, we can trust it. Because he didn't need us. He doesn't need us, but he chooses to know us and for us to know him. His divine power has granted us all things that pertain to life and godliness, through the knowledge of him who has called us to his own glory and excellence. Through knowledge of Jesus Christ, we get everything we need for life and godliness. Everything we need for life and godliness. Not some things. Without him we are dead. For the wages of our sin is death, and we are dead in our trespasses. But in him we have life and abundant life. And he is our provider. We might think it's our job and it's our bank accounts and all these wonderful things, but in an instance like Job, they can be all gone. And then what do we say? But God. But God. He is our provider. If God, who did not spare his own son but gave him up for us all, how will he not also with him graciously give us all things? He's given us everything we need. All things. And access to him, which is the most important thing we need. The point is this: whoever sows sparingly will also reap sparingly, and whoever sows bountifully will also reap bountifully.
Each one must give as he has decided in his heart, not reluctantly or not under compulsion. This is not law. We're under grace. For God loves a cheerful giver. And God is able to make all grace abound to those, so that having all sufficiency in all things at all time, you may abound in every good work. So we're going to continue our worship by taking up our offering. And as we do that, let's pray. Thank you, Father, for your generosity to us. We thank you that everything we have in life and godliness is from you. Our talents, our gift, our work skills, our jobs, our family, our friends, every element of life, you have planned accordingly. And you know every day of our lives, Almighty God. They're all written down in your book. We thank you that you made a way where there seemed to be no way, that we can draw close to you. We can draw close to you and have a great salvation, an abundant life. Not a pittance, but a life in fullness with your Holy Spirit. Living according to your will and purpose. Living for your glory. Oh, Father, not having to carry the cares of the world upon our shoulders. You say your burden is light, your yoke is easy. And we thank you for that, Lord Jesus, for our great salvation, that you came and paid the price. And we thank you for your love. And we pray that you would administer these finances accordingly, and they would go and be used according to your will and purpose for your glory. In Jesus' name, amen. Að loka aðeins meira. We approach the presence of God with a humble, confident heart. We're standing now. Is your holy ground. We approach the presence of God, feel the wonder of who you are in this holy place. God, we see your face in this holy place. We're forever changed. All glory forever be unto your name. Each breath that we take was made to proclaim forever Yahweh. You God in the highest, unrivaled in fame. All honor and praise, all power and strength, forever Yahweh. We approach the presence of God
Halleluja. Heilagur drottinn Jesús, ég lofa þig drottinn. Þú ert frelsar okkar og lausnari. Þú ert, ég halleluja. Takk Jesús, syngjum saman eitt lag í viðbót. Bless the Lord, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship His holy name. Sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. Rich in love and You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons I have to find. Bless the Lord, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your name. And on that day when my strength is failing, the end draws near, my time has come. Still my soul will sing Your praise unending. Bless the Lord, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. Bless the Lord, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. Yes, I worship Your holy name. Lord, I worship Your holy name. Takk Jesús, halleluja. Takk Jesús. Amen. Og allir líðurinn sagði, það er kraftur hér í dag, yndisleg lofgjörð. Verð nú bara að segja það. Er þið ekki ánægð með lofgjörðina? Amen. Þá þökkum við fyrir okkur. Dýrsi þér Jesús. Gunnar, ef þú vildi koma og segja nokkur orð áður en ég tala.
Amen. Á ég að bíða til að Jóhanna komin inn eða? Ég get alveg beðið, sko. Á ég að byrja? Ég hef allan tíman í heiminum, sko. Alveg þangað til að Jesú kemur tilbaka. Þá hef ég ekki nóg mikið tíma. En núna hef ég fullan tíma. Hérna, mig langar að skoða nokkuð vers. Ég veit ekki alveg hvernig á að segja þetta. Þetta er svona, ég veit ekki hvort þið standi allavega í trúarlífinu. Það hefur gerst fyrir mig. Ég er búinn að trúa þér allt mitt líf. Og það hefur margoft komið til mér og sagt um mig, Guð er að fara að blessa þig. Guð er að fara að blessa þig. Ég er ekki að segja að það sé biblíulega rangt eða eitthvað svoleiðis, en það er búið að segja þetta óbóðslega mikið við mig, að Guð er að fara að gera eitthvað fyrir mig. Sem er, amen, já, ég tek því, en það sem mig langar kannski að skoða er, hvað hefur Guð núna gert fyrir okkur? Af því að það er, fólk meinar alveg vel með þessu, að segja að Guð er að fara að gera eitthvað fyrir, fólk meinar alveg vel með þessu, ég er ekki að segja það, en þetta gefur stundum falska eftirvæntingu. Og það er það sem ég finn svolítið skrítið, sko. Þannig að það sem ég langar að skoða frekar er hvað við eigum núna í Guði. Þú eru miklu öruggar í trúarlífinu á því að vita hvað þú hefur og hvað þú ert að fara að fá eitt mann í framtíðinni. Þetta eru bara tveir ólíkir hlutir, sko. Fyrir ekki að ég glemdi að minna á í smárkirkju, þá eru við með smá reglur, ég glemdi að minnast á það, að meðan það er Guðs orð, þá hlustum við og bara við gætum okkur á því. Við ætlum að hoppa í Efesusbréfið, 1. kafla. Og eins og þið vitið, Efesusbréfið er skrifað af Páli. Hann er hérna í fangelsi fyrir að gera eins og við erum að gera, fylgja Jesú Kristi. Þetta er skrifað cirka 60-62 eftir Krist, pluss mínus. Og hann dvaldi lengst í Efesus. Hann var lengst af í Efesus. Hvert sem hann fór, hann var lengst þar. Var alveg í 3,5 ár bara í kirkjunni í Efesus. Þetta er óbúslega gott bréf að dvelja þess á. Og svo bara þegar þið farið heima eftir endilega að lesi Efesusbréfið og skoðið þessar hluti sem ég er að leggja fyrir ykkur í dag, endilega. Hann segir svona í versi, Efesus 1:3. Lofaður sé Guð og Faðir drottins oss, Jesú Krist, sem Kristi Jesú hefur blessað oss með allri andlegri blessun himinsins. Spáðu í þessu. Hann er bara að segja hérna að Guð hefur blessað okkur með allri andlegri blessun himinsins. Það er ekkert í þessum heimi sem er andlegt sem Guð er ekki búinn að blessa þeim með. Þú getur bara að huggaði við það. Og það er svo magna, við vorum bara í lofgjörð áðan. Þú sér það, þetta er mjög biblíulegt að vera í lofgjörð. Hann er að segja að við erum að lofa Guð af því að hann hefur búinn að gera allt fyrir okkur. Og það er svo mikilvægt að vita að lofgjörð er ekki bara einhver hálftími, klukkutími á sunnudöfum, heldur er lofgjörð bara eitthvað sem gerist út allt lífið þitt. Þess vegna segir hann í Rómverjabréfinu 12. kafla, því brýni ykkur vegna systkina Guðs bjóði fram við lifandi Guði þóknarlegri fórn. Það er sönn og rétt Guðstyrkun að ykkar hendi. Það er mikilvægt að leggja sjálfan sig alltaf til hliðar og gefa Guði dýrðina. Og líka með allri andlegri blessun himinsins. Og í raun og veru er 1. kafli mjög mikið byggður á þessu orði að allri andlegri blessun himinsins er Guð búinn að gefa þér. Þú sér það í Efesus 1:13 og segir hann að þú hefur verið innsiglaður með heilugum anda. Veistu hvað þýðir að þú sért innsiglaður? Það þýðir að þú ert orðinn staðfestur Guði, eign Guði til dýrðar. Þetta er rosalega einfaldur boðskapur. Má ég hoppa í nokkuð versi viðbóta því ég er smá tíma. Hann segir hérna, að því að hann segir þessar blessanir líka. Þannig að við ætlum aðeins að skoða þau líka. Hann segir í versi 17, ég bið Guð drottins voss, Jesú Krist, föður dýrðarinnar, að gefa ykkur anda speki og opinberunar, svo þið fáið þekktan. Ég bið hann að upplýsa sjón hjartans, svo þið sjáu hversu vonið sem hann kalla okkur til, hver ríkulega og dýrleið arfleið hann ætlar okkur meðal hinna heilugu. Þetta er mjög einföld bæni á Páli. Hann er basically að segja að ég bið Guð heilagan anda að kenna ykkur, fá að opinbera ykkur. Af hverju? Þetta er vegna þess að þetta er mjög mikilvæg bæn hjá Páli, að því hann er að segja við verðum að fá meiri skilning. Við verðum að fá meiri skilning á því blessun sem Guð hefur gefið okkur. Það þýðir ekki að vera ruggandi til og frá eftir aðstæðum, heldur við að fá skilning á því hvað Guð hefur gert fyrir okkur í gegnum Jesú Krist. Og í versi 18 er líka svipuð bæn en hann er að segja að ég bið hans að við fáum að upplýsa sjáum hver vonin er sem Guð hefur búinn að gera okkur fyrir Jesú Kristi. Það er von að eiga Jesú Krist sem frelsar sinn. Það er svo mikilvægt fyrir okkur að skilja. Það þýðir ekki bara að vera ruggandi til og frá eftir aðstæðum, heldur þú viti stöðinni gagnvart Guði. Það skiptir öllu máli. Hver er staðinn gagnvart Guði?
Jesús segir það í Jóhannes 10:27, það eru 2 hendur sem haldi í þína eigin hönd. Hönd Guðs og hönd föðurins. 2 hendur. Þannig að þú ert staðfestur með honum. Það getur engin slitið frá höndin hans. Engin. Og Páll segir í Rómverjabréfinu 8:37, það er hvorki hæð né dýpt né nokkuð annað. Það getur gert þig viðskila við kærleika Guðs sem birtist í Kristi Jesú. Þetta er svo einfalt. Vers 18-19-20, þetta svara spurningunni hvað blessanir eru og kröftur hann verkar í okkur sem trúum. En þetta er sami áhrifamikli kröfti í mátturinn sem hann lét koma fram í Kristi hann vakti hann frá dauðum og lét setjast til hægri handar á himnum. Þetta er eina blessun sem Guð blessaði. Sami krafturinn hann reisti Jesú frá dauðum býr innan með þér og hann verkar í þér sem trúum. Þetta eru góða fréttir. Ég get ekki sagt annað. Ef þetta ekki góða fréttir, þá veit ég ekki lengur hvað góða fréttin eru í Kristi. Ég ætla bara að segja það. Herru, við stoppum hana. Við bara nú stoppum við. Þetta er komið gott. Takk Jesus fyrir náð þín á miskunn, Drottinn. Takk fyrir náð þín á Drottinn minn sem er ný á hverjum degi, Drottinn minn. Náð þín nægir okkur og fullkomnast í veikleika, Drottinn minn. Ég þakka þér, Drottinn minn, að sem 2 eða 3 eru samankomnir í þín nafni, þar ert þú mitt á meðal, Jesus. Þú ert alfa, þú ert omega, þú ert upphafinn og endurinn. Þú ert sá sem heldur í hendun okkar. Það getur engin slitið okkur frá hendi þinni, Jesus. Og ég bið, Drottinn minn, fyrir mömmu þegar hún talar orð þitt, smyrðu varirinn á tungu og geði henni orðamæla, Drottinn minn. Og ég bið fyrir einum og sérgrunn, Drottinn minn, geð okkur opinberan skilning á fagnaðarundinu, þannig við sjáum dýrðina þína, Drottinn minn, og getum gangið inn í fögnu, Drottinn minn, að fá að fylgja þér, Jesus. Og við bara biðum, Drottinn minn, að við reynum sem kirkja að gera fólk að lærisveinum og gefa þér dýrðina, Drottinn minn. Í Jesú heilaga nafni. Á allir yfirinn sagði, Amen. Amen. Yndislegur, nú ætla ég að biðja ykkur að rísa á fætur. Og við langar til þess að biðja ykkur að heilsa ykkur sem þið hafið ekki kannski séð eða ekki séð í einhver tíma og bara bjóðið viðkomandi velkomin í hús Guðs. Amen. Amen. Halleluja. Takk, Jesus. Kannski óþarf að heilsa öllum. Amen. Takk, Jesus. Jæja, gott fólk. Amen. Halleluja. Ekki allir ferskir hér í dag? Ekki allir glaðir? Við vorum með svolítið skemmtilegan heimahóp hjá okkur að minnsta kosti, núna miðvikudaginn. Og við vorum að tala efni sem mjög mikilvægt og lítið talað því miður í kristilegu samhengi. Og það efni það hvernig við höndlum fjármálin okkar. Og Guð vill að við séum generous, að við séum, hvernig segir maður á íslensku? Örlát, gjafmild. Vá, fyrirgefið þið. Þannig að Guð vill að við séum gjafmild. Guð vill að við höfum afgang, þannig að við getum blessað í ríki Guðs, blessað þá sem að þurfa á því að halda og svo framvegis. Og við sjáum þetta, við erum búin að vera að fara í mjög spennandi hluti síðustu sunnudaga, alveg bara ár aftur í tíman. Við höfum hort á það hvernig, og við höfum farið í gegnum það þegar Ísraelsmenn voru teknir út úr Egyptalandi, sem mynd upp á það þegar Jesú frelsar okkur úr þrælahúsinu. Hann frelsar okkur úr því sem að við erum þrælar þess sem við biðum ósigur fyrir. Og þinn ósigur gæti verið ólíkur mínum ósigri. Ég til dæmis býð reglulega ósigur fyrir Turkish pepper. Það vandamál í mínu lífi, ég ætla bara að segja það, ég ætla bara að játa það. Guð að díla við hjarta mitt varandi það mál. En við erum öll með eitthvað sem við höfum tilhengu til að býða ósigur fyrir. Nema þegar Jesús kemur og hann frelsar okkur, rétt eins og Gunnar minn sagði, þá erum við tekin út úr þrælahúsinu. Við erum tekin út úr þrælahúsinu og við þekkjum söguna þeir fóru í gegnum eyðimörkina og Guð hafði kallað þá inn í landið helga.
En vandinn sá, þegar Guð kallar okkur út úr þrælahúsinu, að við hugsum ennþá eins og þrælar. Við erum í kringumstæðum og það kannski auðvelt að taka fólk út úr Egyptalandi en það erfiðara, hlustiði vinir. Það erfiðara að taka Egyptaland út úr okkur. Því að við höfum skort hugsun. Guð vill blessa okkur. Guð vill að við endurnýjum hugarfarið okkar. Því að Guð hefur blessað okkur með allri andlegri blessun. Má ég heyra með hann? Guð hefur blessað okkur með allri andlegri blessun. En þetta hefur með hugarfar að gera. Og við vitum það að þegar þeir loksins eftir 40 ár voru búin að ganga hvað eftir annað og ganga á veggi og alls konar bresti voru komnir í ljós og alls konar sem þeir þurftu að horfast í augu við. Og þeir gerðu og þeir fóru að auðmýkja sig fyrir Guði því að það lykillinn í öllum þegar þú ætlar að ná árangur á einhverjum sviðum. Það auðmýkt. Það mesti árangur þegar þú auðmýkir þig. Þegar við auðmýkjum okkur fyrir Guði þá fara hlutirnir að gerast. Og ef þið vantar sigur inn í þitt líf, ef þið vantar blessun inn í þitt líf, prófaðu að auðmýkja þig fyrir Guði. Það mun blessa líf þitt. Nema hvað, að þeir fóru inn í Egyptaland og við munum það Guð gaf þeim landið. Þeir gerðu bara nákvæmlega það sem að Drottinn hafði sagt og þeir tóku landið sér til eigna. Og landið mynd upp á gnægð. Landið mynd upp á það þegar Guð margfaldar það sem hann hefur gefið okkur. Landið mynd upp á það þegar við komumst á þann stað að við erum ekki lengur heyrendur orðsins heldur framgöngu við í orðinu. Því að margir, vinir, ástæðan fyrir því að margir að skrölta á göngunum með Guði og rata ekki beinar brautir út af því að þeir heyra æðimargt en þeir framkvæma það ekki endilega. Og vinir, það sem að Drottinn vill gera fyrir okkur, hann vill kenna okkur að rata beinabrautir, að við séum ekki bara heyrendur orðsins, að við séum líka gjörendur. Því að þá koma ávextir inn í líf okkar sem að muni blessa þig bæði í nútíð og framtíð. Og þegar við frelsumst, að þá gefur Guð okkur heimannmund sem að vill að við ávöxtum. Við skulum bara orða það sem slíkt. Og vinir, þegar við komum til Jesú út að við höfum þetta oft svolítið afmarkað. Þetta trúarlíf mitt, það bara hér, það þessi kassi hér. En Jesús hugsar þetta ekki þannig. Guð hugsar þetta þannig að þegar hann kemur í líf þitt, þá breytist allt líf þitt. Það breytist hvernig þú kemur fram við fólk. Það breytist hvernig þú kemur fram við makaðinn, það breytist hvernig þú í rauninni aktar í lífinu. Það líka breytir fjármálunum þínum. Biblían nefnilega rosalega skýr á það að við eigum ekki vera þrælar gagnvart einum eða neinum. Og allt og margir frelsaðir einstaklingar eru þrælar til að mynda bankana. Vinir, Biblían rosalega skýr. Við eigum að eiga fyrir mögru árunum. Við eigum að leggja til hliðar. Við eigum að vera gjafmild. Við eigum að leyfa Guð að blessa fjármálun okkar. Og við eigum líka að gera eitt. Við eigum að greiða hratt tilbaka ef við skuldum. Við eigum hreinlega að selja yfirhafnirnar okkar til þess að greiða tilbaka skuldir sem við höfum tekið að láni. Það biblíulegt. Af hverju það? Leyfiði mér að útskýra. Ég var einu sinni að vinna í banka. Ég var deildarstjóri í banka á þannig ég fór inn í, að vera forstöðumaður. Og ég get sagt ykkur það að það ekki til meiri streita í lífi fólks heldur en fjármálastreita. Og ég ætla að segja ykkur það að þú getur aldrei fyllilega gengið þið veitir heilsuga með Drottni ef að þú ert undir stöðugri streitu. Þú ert ekki kallaður til þess að vera undir svona mikilli streitu. Og þú getur spurt hvað, en ég í þessum pakka, hvað á ég að gera? Biblían kennir að nægjusama, guðhræðsla samfara nægjusemi mikill gróðravegur. Ég ætla að segja þetta aftur. Guðhræðsla samfara nægjusemi mikill gróðravegur.
Vinir, vandamálið við okkur að það of auðvelt að hafa áhrif á okkur. Við höldum að hamingjan sé eitthvað sem við getum keypt. Við höldum að hamingjan sem eitthvað sem við þurfum að upplifa sem kostar pening. Og vinir, á þessum tíma sem við lifum á, þá þarf hamingju okkar að vera algjörlega rótföst í Guði. Vinir, það engin hamingja nema Jesús miðpunkturinn. Og ég ætla bara að segja ykkur það, vinir, Jesús vill kenna kirkjunni að setja fókusinn á drottin, guðhræðsla samfara nægjusemi. Og við fórum aðeins í gegnum það hvað nægjusemi er. Vinir, nægjusemi er það að vilja það sem þú átt. Nægjusemi er það að hugsa nokkru sinnum áður en þú fyrir að kaupa eitthvað sem að þú hefur kannski ekki þörf fyrir. Nægjusemi hefur með það að gera að við spörum frekar en að eyða. Og vinir, þegar við tilengum okkur nægjusemi, vitið hvað gerist? Allt í einu áttu peninga til þess að blessa Guðsríkið. Allt í einu áttu pening til þess að blessa náunga þinn. Allt í einu áttu pening til þess að vera frjáls og gera það sem að Guð hefur kallaði til þess að gera. Og vinir, við höfum látið blekkja okkur í samfélaginu sem við lifum í því að við erum ofta að hlaupa á eftir gulrót sem við getum virðist aldrei vera fengið. Og vinir, í dag að það þarf að vera endur nýjung hugarfarsins. Og vinir, ef við ætlum að ná árangri, þá þurfum við að ná árangri á okkur sjálfum. Við þurfum að gera það sem að Guð hefur kallað okkur til. Og við þurfum að gera það sem að orð Guðs kennir okkur að gera. Má ég heyra amen? Og ég ekki að segja að það sé endilega auðvelt. En fyrsta skrefið er að beygja sig fyrir drottni. Það er að verða fyrir andlegri, raunverulegri vakningu. Og vakningin felst í samfélagi við Jesú Krist. Og ég skal bara lofa því, ef að þú átt ekki samfélag við Jesú Krist á hverjum einasta degi, þá myndu lenda út í skurð. Við þurfum að leita hans á hverjum einasta degi, vinir. Hann kennir að náðin ný á hverjum degi. Og vinir, hann vil vera með okkur í þessu ferðarlagi. Hann vil gefa okkur alla andlega blessun og hefur þegar gefið okkur alla andlega blessun. Halleluja. Þegar þú tekin úr þrælahúsinu þá gefur Guði nýja stöðu. Mér langar til að fara í Mattheus 25 og þetta er Jesú að tala. Hann er að lýsa Guðs ríkinu, hann er að lýsa himnaríki. Og þetta er sagan talenturna sem við mörg hver könnumst við. Í Mattheus 25:14, svo himnaríki sem mann er ætlað úr landi. Hann kallaði þjóna sína og fól þeim eigur sínar. Einum fekk hann 5 talentur, öðrum 2 og þeim þriðja 1. Hverjum eftir hæfni. Síðan fór hann úr landi. Sá sem fekk 5 talentur fór þegar, ávaxtaði þær og græddi aðrar 5. Eins gerði sá sem 2 fekk, hann græddi aðrar 2. En sá sem fekk 1 fór og gróf fé húsbónda síns í jörð og faldi það. Löngu síðar kom húsbóndi þessa þjóns og lét á gera skil. Sá með 5 talentur gekk þá fram og færði honum aðra 5 og sagði, Herra, 5 talentur seldi þú mér í hendur, hef ég þá grætt aðrar 5. Húsbóndi hans sagði við hann, gott þú góði og trúi þjónn, yfir litlu varstu trúr, yfir mikið mun ég setja þig, gakkin í fögnu herra þíns. Vinir, lykilatriði hér þegar við skoðum þessa frásögn og kannski ekki margir átta sig á. Því að við áttum ekki heima á þessum tíma. En þegar Jesú kemur með þessa dæmisögu, þá sprengt hún alla hugsun hjá þeim sem voru að hlýða á. Af hverju? Því að það var algjörlega óhugsandi að húsbóndi yfir ríku búi myndi afhenda þjónum eða þrælum sínum alla sínar eigur með þessum hætti. Það var óhugsandi. Það var óhugsandi því að þetta gerðist ekki.
Þetta hefur aldrei gerst og gerðist aldrei á þessum tíma þegar Jesú var uppi. Aldrei. En þetta það sem að Guð gerði fyrir okkur. Vinir, þegar Guð gaf okkur son sinn, þá gaf hann okkur alla blessun. Hann gaf okkur allt í þessum heimi. Auk þess, vinir, þá hann búin að gefa hverjum og einum hérna inni talentur, hæfileika, getu. Og vinir, Drottinn vill sjá okkur margfalda þá hæfileik og getu sem hann hefur sett innan með okkur. Til þess að gera það, þá þarftu fyrst og síðast að hætta að hugsa eins og þræll. Ef að þrælarnir hefðu hugsað eins og þrælar, þá hefur aldrei getað ávaxta féð. Guð búinn að leysa þig. Guð hefur keypt syndir þínar. Guð hefur endurreist þig. Guð hefur gefið þig nýja stöð í honum. Og hann þráir að sjá þig vegna vel. Hann þráir að sjá þig lifa lífinu. Hann þráir að sjá ríki hans margfaldast í gegnum þig. Og vinir, allir hér inni eru með talentur, hvort sem að það ein eða fleiri. Við höfum öll gjafir sem að Guð hefur sett innan með okkur. Og vinir, Guð þráir að sjá ríki hans margfaldast með þeirri gjöf sem hann hefur sett innan með þér. Vinir, við eigum að vera alveg, hvað skal ég segja? Við eigum að vera alveg viðþolslaus ef við sjáum ekki fólk frelsast og leysast á samkomum okkar. Við eigum að vera viðþolslaus ef við sjáum ekki ríki Guð stækka og eflast. Því að við erum kölluð til þess að efla og stækka Guðsríkið. Það köllun okkar. Og vinir, til þess að ganga út á köllunna, þá þurfum við að vita það að við erum ekki lengur þrælar. Við erum ekki þrælar fortíðarinnar. Við erum ekki þrælar mistakana sem við höfum gert. Við erum heldur ekki þrælar aðstæðna sem við hreinlega bara sem hver fæddumst inn í. Ég veit ekki hversu oft ég heyri fólk tala já, þú skilur ekki. Þú skilur ekki, foreldrar mínar eru svona og svona. Aðstæður mínar voru svona og svona. Vinir, Guð hefur gefið þér nýja stöðu í Kristi. Guð hefur endurreist þig og hann hefur gefið þér alla andlega blessun. Það ekkert sem að heldur tilbaka að bera mikinn ávöxt. Það bara hugarfar. Vinir, það bara hugarfar. Og drengurinn minn fór í Rómverjabréfið 12:1. Hann sagði, ég brýni þig bræður að þér vegna miskunnar Guðs bjóði fram sjálfaður að lifandi heilari Guði þóknarlegu fórn. Það sönn og rétt Guðstýrkun að viðarhendi. Við eigum að vera fórn og altari Guðs. Svo segir hann, glemdi hvað sagt. Á altari Guðs, hvað kemur síðan? Við höfum ekki hagað okkur eftir öll þess að heldur taka, þarna kom það, heldur að taka háttaskiptum með endur nýjung á hugarfari. Þannig að við fáum að reyna fyrir vilji Guðs hið góða, fagra og fullkomna. Ég veit ekki eitt sem vill ekki hið góða, fagra og fullkomna inn í sitt líf. Má ég sjá, við viljum öll hið góða, fagra og fullkomna. Til þess að fá hið góða, fagra og fullkomna, þá þarf að vera endurnýjung hugarfarsins. Vinir, við þurfum að minna okkur á, við erum ekki lengur þrælar. Við erum ekki þrælar í IKEA. Ég að tala við Gunni hérna. Við erum ekki þræla Costco lengur. Eru fleiri hugmyndir. Við erum ekki þræla Shane. Þarna var verið að, þarna kom eitthvað í ljós. Við erum ekki þrælar þessa, vinir. Guðhræðsla samfara nægjusemi. Og þegar við tilengum okkur þetta annað hugarfar, þegar við förum að skilja að Guð hefur veitt okkur alla andlega blessun. Vinir, blessun okkar kemur ekki að því sem að við kaupum.
Hún kemur vegna samfélagsins við Drottin. Og vinir, þegar við áttum okkur á því, þá fyrir við að skilja. Já, býtu hvað snýst þetta? Þetta snýst Drottin. Og ástæðan fyrir því að ég vildi tala persónuleg fjármál síðasta miðvikudag var einfaldlega út af því að djöfullinn hefur oft fengið fólk til að vera upptekinn af öllu öðru en því að gera vilja Guðs. Og ég veit ekki hversu margir í viðjum skulda, smálána og vísa rað og ég veit ekki hvað og hvað út af einhverju sem að einhver hefur selt þeim og þú ert í viðjum. Og hvað gerist þegar þú ert í slíkum viðjum? Þá kemur kvíði og vanlíðan og allt í einu fer all orka þín að snúast einhverja hluti sem að skipta engu máli. Og vinir, lykilatriði þarna að þú ert að búa til, þú ert með skurðgoð. Það vil ekki margir heyra þetta. En vinir, gleði getur verið skurðgoð í þínu lífi. Þegar Jesús ekki númer 1, þá kemur eitthvað og sest í hásæti lífs okkar. Og það mismunandi hvað það er. Það getur verið vímuefni, það getur verið dóp, það getur verið fíkn með alls konar, það getur verið kynlíf, það getur verið sambönd, það getur verið alls konar. En vinir, það sem að Guð vill gera, hann vill að þú ratir beinar brautir. Þess vegna segir hann, þú þarft að velja mig á hverjum einasta degi. Og þegar við veljum Drottin, þegar við förum að kynnast Drottni, að þá förum við allt í að skilja að hann meira en nóg. Gleð okkar kemur frá honum. Má ég heyra amen? Vinir, gleð okkar verður aldrei keypt. Bara aldrei. Heimurinn hérna úti mun reyna að telja þið trú með það. En ég skal segja ykkur það að hún verður aldrei keypt. Engin afsláttur, nákvæmlega. Hún verður aldrei keypt. En ég get líka sagt ykkur það. Að þegar þú fyrir að tilenga þetta guðræðsla samfara nægjusemi, þá myndu sjá hvernig Guð lætur peningana þína vaksa. Allt í einu hefur meiri pening til þess að leggja mörkum inn í Guðsríki, þú hefur meira pening til þess að blessa náunga þinn. Þú getur actually verið farvegur fyrir blessum Guðs. Og vinir, þetta hefur ekki bara með pening að gera, þetta hefur líka með gjafir þínar að gera. Við erum oft að metast eða bera okkur saman við næsta mann, en Guð vill nota þig og þína gjöf með einhverjum sérstökum hætti. Og Guð þráir að sjá þig margfalda þá gjöf sem hann hefur sett innra með þér. Má ég heyra amen? Halleluja. Halleluja. Og hugsið ykkur. Talentan þín getur haft áhrif eilífð. Talentan þín getur haft áhrif á einhvern einstakling eilífð. Hugsið ykkur það. Og vinir, þegar Guð búinn að gefa okkur alla andlegu blessun, þá ber okkur að vaksa í þeirri gjöf. Við þurfum að leyfa fólki að smakka gjöfina. Við vitum hvernig Davíð orðaði þetta í Davíðssálmi 23. Drottin minn hirðir mig, mun ekkert bresta, á grænum grundum lætur hann mig hvílast, hann leiðir mig af vötnum, þar sem ég má næðis njóta. Hann hressir sál mín og jafnvel þótt ég fari gegnum dimman dal, óttast ég ekkert illt því þú ert hjá mér. Sprotið þinn og stafur hugga mig. Þú býr með borð frammi fyrir fjendum mínum, þú smyrð höfuð mitt með olíu, bikar minn barmafullur. Það röng þýðing. Bikar minn á ekki vera barmafullur, hann á að flæða yfir. Minn bikar á að blessa þig. Þinn bikar á að blessa mig. Og ef við erum með bikar sem flæðir yfir, þá allt eðlilegt í Guðsríkinu. Þá blessar líf þitt aðra. Og vinir, ávextirnir sem að þú átt að bera eru ekki bara fyrir þig. Þeir eru fyrir alla í kringum þig.
og við eigum að bera mikinn ávöxt. Má ég heyra amen? Halleluja. Og kannski finnst þér þína talentur ekkert sérstakar. Ég hef stundum gert lítið úr mínum talentum, en ég held að ég sem fleiri en eina. En ég fór að leita eftir þessu, fór að googla, þetta nú ég orðin svo góð í að googla. Ég fór að skoða það hvað talenta væri mikils virði. Og við lesum þessas frásögn eins og þetta séu bara eitthvað svona, einhverjir, þú veist, kannski ekki mikil uppæð, en ein talenta er að verðmæti eins og 20 ára laun. 20 ára laun. Og þetta í rauninni á að sýna okkur hversu mikið Guð hefur fjárfest innra með öllum. Sumum hefur hann gefið eina talentu, en öðrum hefur hann gefið fleiri talentur. Og vinir, þessar talentur eru mikils virði. Og hann vill fá endurgjöf af þeirri ávöxtun sem hann hefur sett innra með þér. Og við skulum lesa hér í orði Guðs. Í fyrra Korintubrefi 4:2. Nú er þess krafist af ráðsmönnum að sérhver reynist trúr. Við erum nefnilega ráðsmenn. Allt sem við eigum, hvort sem að það eru börnin okkar, peningarnir, eða hvað eina sem að Guð hefur gefið okkur. Og þú getur verið hérna í dag og sagt, nei, ég er búin að vinna fyrir þessu öllu saman. Guð gaf þér líf. Guð gaf þér andadrátt. Guð gaf þér orku. Guð, allt sem þú átt er út af drottni. Allt sem þú átt. Og vinir, við eigum að vera góðir ráðsmenn með því sem að Guð hefur sett innan með okkur. Við eigum að vera góðir ráðsmenn. Og hér kemur fram, ráðsmenn eiga að reynast trúir. Og hvað er ráðsmaður? Ráðsmaður er eins konar framkvæmdastjóri. Hann passar upp á eigendana og margfaldar eignina. Og vinir, hvað er ég að gera til þess að margfalda þá eign sem að Guð hefur sett innan með mér? Ég er að gera það akkurat núna. Ég er að tala um það sem að Guð hefur gert fyrir mig. Og vinir, það er svo mikilvægt að við séum öll í þeirri stöðu að við séum ekki bara heyrendur, við förum og segjum frá því sem að Guð hefur gert fyrir okkur. Og ég get talið upp fjöldan allan hér inni, þar sem að Guð hefur blessað ykkur og hann hefur sett fætur ykkur á klettinn og hann hefur gefið ykkur styrka göngu. Og vinir, í dag að það þarftu að segja öðrum frá. Og við þurfum að hugsa þannig að við erum að margfalda þá gjöf sem að Guð hefur sett innan með okkur. Við eigum að margfalda. Við eigum ekki að setja ljós okkar undir mælikér. Við eigum að segja öllum frá. Það þurfa allir á Jesú að halda. Það þurfa allir á Jesú að halda. Halleluja. Má ég heyra amen? Allir. Það þurfa allir á Jesú að halda. Í Galatabrifinu segir, notum ekki frelsi til færis fyrir holdið, heldur þjónum hvert öðru í kærleika og með góðum verkum. Þannig að vinir, Jesús talar um Guðsríki sem ríki sem ávaxtar sig. Og mér langar til þess að hvetja ykkur í dag, til þess að hugsa fyrir komandi mánuð, fyrir júlímánuð. Ég ætla að nota júlímánuð til þess að ná til þeirra sem eru á leiðin á samkomu en einhverju hluta vegna eru ekki komnir hingað inn. Ég ætla að teygja mig út því ég ætla að ávaxta féð sem að Guð sett innan með mig með betri hætti. Og mér langar til þess að koma með áskorun hér í dag. Kannski söknum við einhverja sem hafa verið að mæta á samkomur, búin að vera á fullu, en viðkomandi er ekki að mæta. Vinir, hvað hefur Guð sett innan með þig til þess að hafa áhrif á viðkomandi? Við eigum að elska fólk. Við eigum að draga það inn í Guðsríki. Við eigum að ávaxta það pund sem að Guð hefur sett innan með okkur. Má ég heyra amen? Þannig að við ætlum að gera það. Má ég heyra amen? Í Jóhannesi 15:16 þá stendur, þér hafið ekki útvalið mig, heldur hef ég útvalið yður. Ég hef ákvarðað yður til að bera ávöxt sem varir, svo að Faðirinn veiti ykkur sérhvert það sem þið biðjið í mínu nafni.
Þetta býð ég yður að þér elskið hvert annað. Má ég heyra amen? Þannig að hann býður okkur að ávaxta það sem hann hefur sett innan með okkur. Vinir, það hefur með samskipti okkar að gera. Hvernig eru samskiptin okkar við börnin okkar? Hvernig eru samskiptin okkar við maka okkar? Hvernig eru samskiptin okkar varandi fjármálin okkar? Þetta á alltaf vera Guði til dýrðar. Vinir, við fáum ekki ávöxt í líf okkar að vera bara heyrendur, við þurfum að vera gjörendur. Annars svíkjum við sjálf okkur. Og vinir, ég vil sjá kirkju sem að vegnar vel á öllum sviðum. Ekki bara félagslega. Ekki bara við komum saman til að lyfta upp nafni Guðs einu sinni í viku og svo heimahópar. Nei, heldur eins og vel smurð vel. Sem að fer út í þjóðfélag okkar og það gustar viðkomandi. Ég vil vera þessi típi í ræktinni, það vita allir hverra manna ég er. Og þá meina ég ekki bara dóttir Gunnars og Ingu í krossinum. Ég er dóttir Guðs. Ég vil að allir viti hverra manna ég er. Ég vil enginn fari varhlut á því hvað Guð hefur gert í mínu lífi. Og vinir, við þurfum að vera með þetta attitúd að það sem við gerum, að það gerum við vel. Við ölum börnin okkar vel upp. Við ölum þau upp í Guðsótt og góðum siðum. Og ég held að mér hefur bara tekist vel upp með mín. Er ekki allir sammála? Það er allt inn að vera þögn. Gunnar, hefur fólk ykkur að skoðuna þér? Við að vera framúrskarandi hvernig við komum fram við maka okkar. Við að vera framúrskarandi vinir. Við að vera framúrskarandi í örlæti. Af hverju? Því hann hefur blessað okkur með allri andlegri blessun. Það er út af því að mitt líf flæðir yfir. Þegar ég lifi, þegar ég starfa, þegar ég passa upp á mína peninga, þá er það til þess að ég geti blessa Guð og blessa náungan. Þegar upp er staðið, þá er það tvennt í þessu heimi sem að skipti máli. Það eru peningar? Nei, djók. Nei, það eru sálir manna. Og það er orð Guðs. Og staðreyndin er svo að þetta orð, og nú lýk ég máli mínu. Þetta orð hér eru sáðkorn. Þau eiga að fara í hjarta þitt og þau eiga að bera ávöxt á öllum sviðum lífs okkar. Á öllum sviðum lífs okkar. Og mér langar að minna þig á að þú ert ný sköpun í Kristi. Hið gamla var það engu, nýtt er orðið til. Þú ert ekki lengur þræll. Þú ert sonur. Þú hefur sonrétt. Og þú ert meiri segja. Þú erfir hlutdeildina í himninum. Þú ert samerfing í Guðs. Ég legg ekki meira á okkur, rísum að fætur.